Croeso i adran gerddoriaeth Ysgol Maes y Gwendraeth. Mrs Roderick ydw i, pennaeth yr adran gerddoriaeth. Mae'r cwrs uwch gyfrannol a safon uwch wedi ei rhannu i 2 adran, perfformio, cyfansoddi ac arfarnu, yn debyg i'r cwrs tygau. Gwelir y canrannau ar gyfer yr unedau uwch gyfrannol sef blwyddyn 12 a safon uwch sef blwyddyn 13. Mae'r cwrs uwch gyfrannol yn 40% o'r cymhwyster a'r 60% arall ynghlwm â'r gwaith ym mlwyddyn 13. Wrth ystyried perfformio, gwelir ym mlwyddyn 12 bod disgwyl perfformiad safon gradd 5 sy'n paro rhyw 6 i 8 munud. Ym mlwyddyn 13 y safon yw gradd 6 a cheir dewis i baratoi perfformiad ychwanegol opsiwn A, sef 10 i 12 munud o perfformio. Mae opsiwn B yn gofyn am 6 i 8 munud. Mae'r arholiad perfformio yn digwydd rhwng mis Mawrth a mis Mai gydag arholwr allanol yn ymweld â'r ysgol. Ym mlwyddyn 12 bydd disgwyl cyfansoddi 2 ddarn ac yna 2 arall ym mlwyddyn 13. Bydd un o'r darnau yn draddodiadol ac yn ymateb i frîff cybac, a'r llall yn rhydd. Wrth gwrs, os fyddwch yn dewis opsiwn B ym mlwyddyn 13, bydd angen paratoi 3 cyfansoddiad. Mae agweddau arfarnu'r cwrs yn edrych ar draddodiad clasurol y gorllewin, sef y symffoni neu cerddoriaeth go-rawl grefyddol. Rydym wedi bod yn astudio Requiem Mozart ym mlwyddyn 12, uned 3, sef maes astudiaeth A, ac yna Requiem Verdi ym mlwyddyn 13, sef uned 6, maes astudiaeth E. Bydd dysgwyr hefyd yn astudio un maes astudiaeth ychwanegol, sef dewis o blith roc a phop, theatr gerddorol neu jazz. Ar ddiwedd blwyddyn 12, bydd yna arholiad ysgrifenedig awr a hanner, uned 3, yn seiliedig ar y meysydd astudio. Ym mlwyddyn 13, mae'r disgyblion yn parhau gydag astudiaeth o Requiem a thraddodiad clasurol y gorllewin. Yn ychwanegol at hyn, byddant yn dewis 2 linyn arall. Ar ddiwedd blwyddyn 13 bydd arholiad ysgrifenedig 2.25 ar waith uned 6. Mae dewis astudio cerddoriaeth i safon uwch yn sicrhau pwnc academaidd yn ogystal â darparu sgiliau trosglwyddadwy fel datrys problemau a chyfathrebu, creadigrwydd dadansoddi yn ogystal â pherfformio a medru gweithio mewn tîm. Bydd y cryfderau yma i gyd yn ddefnyddiol ar gyfer astudio pynciau lefel A eraill, symud ymlaen i'r brifysgol neu pan fyddwch yn chwilio am swydd. Diolch yn fawr am wrando.